Oke guys, bertemu lagi di channel saya CC204 Panda. Hari ini kita akan membuat klakson kereta api dari Pinika ya. Oke, pertama kita tekan angka 5 sama 5. Oke, kita coba. Oke, selanjutnya 201 hidung kotak, tekan angka 5 sama atasnya. Kita coba. Oke, selanjutnya 2 tekan angka 4 sama atasnya. Selanjutnya CC203 tekan 1 sama 4. Kita coba. Oke, selanjutnya 204 ya, tekan angka 2 sama 5. Coba. Selanjutnya 205 tekan angka 1 sama 1. Kita coba. Selanjutnya 206 tekan angka 5 sama atas. Coba. Oke, selanjutnya CC300 tekan angka 6 sama 1. Kita coba. Oke, jangan lupa subscribe, teman-teman kalian sampai banyak-banyak.